Yakirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Wakiribia mwancho murigeria vegetasini kia Ndizi TV nebira binde nende tokumira na asomorobele obwensa kia bono mambia elinde tokorosere litkoliago tobe togosanga naye tukumanye narayagende takokoleka na sense cha Kenya anene korwa ase orogongo ruabusi mwancho murigeria kerondo chenganigo amatuko akominyoka kegima kerondo che chitariki cyalero ne chitariki 25 ne mochi mutinyo kane omwaka no iwechiri bubere emerongevere nainye boka boko mwancho murigereria pine location yago turababere batatu basosomorobelio obwensa kya bono mambia tumanye inkyoro kigende tokorekana ase kenyoro kyago mambia ya lero iga turabantu babere batatu ekeraleli tukoria Friday ekero mwancho muri ometenga litukeliga na mange tokokoretera somorobelio iga obwensa kya sentunde ntangane nigo tokumurikira lyagende takwane kigwa asorogongo rwagusi na wega sentunda ya kabere twakoira asensemo ya magazeti na sentunda ya gatatu twaenekya ngango kwa soitole ya sensemeli iyo morobelio ebwatoke bo mwanchi muri ele to kwaliga nibena somorobelio iga elinde tobeto gosanga asobwa mwinyora na bogo kwana na intwe wetera asensemeli ya mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net Kerubo Frida the Lioness herself no kwaneke buna chibi channel yogiri yagukira sole asenchira ya bene nere Nyanchama Abigail na nchenkoro kwa Job Maangi mwantumurilia Ndizi TV boka swa ime iyomoroberio obwensa kechitariki nemerongo ebere na isano nemo umuchinyukane umwaka w'ikirubere nemerongo ebere nainye no moroberio obwensa kyogochira gochakera chinsa 12 cyamambi guika chinsa isato cyamugaso bose chinsa isato cyamambia asigo mwantumurilia Ndizi TV ando sasa totengerete tumanyi ayenga yole amashabiki cyo kurwa se county ya Kisii, county Nyamira, county ya Bomet, Migori na bwego tinsemo astuntoka na ine so ime yomoroberi obwensa ke bwego tinkoba eba amashabiki yaito kurwa ase chinse chiria cyama cengumbu mwensi bwego so ime yomoroberi obwensa ke asitukulia lero entunde ntanga ningo torabe togo amolekera ayabera koreka entunda akabere to sensemo ya magazeti entunda atatobeto kumbena na nomogeni yaito Dominic Babu akurwa ase county Nyamira oyogo chukwamerelia ekeroki bonyakerogo wabana boda asobo choli boli bosyo kolende entunda ya kane igo chintunde chirenye nigo torabeta waswansemo elia yewatoke Fred anabokonya gutuma amatera alia na bwo chingero chiri oganeti ko chieserwa emambia yabono kolende bona botambi tara chakakende nigo tokoba togosoma ekebungo kirituko asiri tukulia lero ekebungo gitu kerabige kurwa asigetabu kerige Isaya emerongene tuchakire mustari wemerongo 34 Isaiah 40 verse 31 gotebanga kolende abamuganyetse nagosemeria omonene mbaye guchinguru chinya mbaye rurukiego cheigoro nechimbaba buna echibiongo mbabe nako minyoka batali korosa mbabe bagotara batali kogoya gotebanga korende abamuganyetse nakomosemeria omonene mbaye guchinguru chinya mbaye rurukego chigoro nechimbaba bune chiebiongo mbabe bakominyoka batali korosa mbabe bagotara batali koya asigo mwancho muri Ndizi TV waliwo mosemereti omonene boigo bamuganyite nigo baraba gutwara chinguru chinyinge kegima asengencho nigo aho kwa chinguru asigo tia tobe no gosemelia asomonene asikende gyonsyo gukora
ase emeremo yao ni machinga na bokorosa kurinde chinga kichionsi tigosemeri kwao kobe ase omonene wakire buya Frida wakire buya Joba na njembe yabo kiete litukulia lero ndo chinga litukulia nigo litukodokoroke marathon ya etole birundo ase ngencho chintunda ninye Frida ikatobe to gutumeka chinga kichito buya kurinde ngana takatora murekera nabete inkoranga nige mbura ndate gutua ni matinga unaona kwa rorirenga embura abere gutua so bonge kigima ngana abere kwira etwigo chinsemo ao ase bono abakenya bayandete gusabwa kone kinga nkobera bali chinsemo chibwendete kolende yakoronkere kyabete gego tiga abantu abange bale no gukumyo konere ekero twaro chinga ime county ya Nairobi igo niga mache abeire gako leto ni tuiga mange kigima asobe tokoranga nonya ni chinyumba chi abantu amacha abere ga osoime no bosombi bwabeire obokongu kolene twabe tokorra omugosore yomo bweme chieso yo kwegia eri komondi karo setio buota bokorukunga sisi kwa sisi Frida timeto kwa morali akabaga gosoa ime ye yomocho Nairobi go chikokonya abantu bali babeire bagotwara obusuku wakwa nete ngera ukonere kolege Frida tare komondi buye kantoro chino na sensemeria Thika super highway ekageranga nigo bosombia sensemeri bwa bete bogotenene gwa bone ekageranga ninga mache aichule tensemeri no nechigari nchali ko bachigweta kolenda abantu barora baboneta baikira na semeramo bali bali korwa e shift yabo tuko oikabaikase chinga cyabo inaro ntwaro chubwata sensemeria abantu bagutale bagutumika obwato boli akoenekyanga ngo isuguma bali kwenda ase chinsemo akolende bali babere bakoenekyo mete toro chinga yabere munenga kiri yanu agirende kinege tambukere kiyana aro no kolengereri okuyanga kolende Frida no chekero abakongu no bogocha nebwendrete abakenya nabaroba bakutumika kubungaini eke kwarenga ense momunyete yatora abakongu bwe toigo goro bwato Frida goro bwato akanya koleranga ebintu byakongire goro bwato asekero abakongu ndobwate egento korokanga libaga liemere mu bosobonchire talinga no gutumika abantu berakini kolende libaga okora na ndo ngotolira bugima bw'abantu kerati abanga ekerkwaro orocheru atere bwato bwa Frida nyumba nyolenga usini pare ya nyamataro ya bere gotichu Frida obego soka no bwato bwa chinga kichimbura koma tenga obwato bo nabo kubrabo gacha Frida kwarabo tumika chinga kichimbura ligwa kwara konya abantu beba gwako seko Frida ebintu bina biko bakonya igo abakenya bwenze barengereri bakone kinga no chinga kichinchira keye urabo konya abantu na ndonyore nchira enengo yawe yakiralitiko kolende Frida nonya norogongo ruhagusibo igeto igo yachire yachire batetera rokana mono abuna chinsemo chiri twaro libne county ya Nairobi county ya Kiambu maita sinaro rokonyora chidamu chire una Masinga damu toro chinga chidamu chiri cyabere chigo ichora wose chindo chinchiro rokonyora cyabere chigo ichora buna aderiva ekero chindo chiri cyicira bona machali tabu ati asago tinina okonyora nga akubuka gochiase chinsemo ana kyokonyorera nga chinseme cyabere chigo twara to iginyinge imerogongo ruhagusibo igo una gwika otebanga tali etugo nga yachire chindo chichachegero kwichora Frida omusa oyo munaro likulisi chombe ase orocherwe guja Frida niga baga gosombwa ne tugo yae ase igo no na karoche kaliyo chaete Frida maite Frida tengo tebinga na bokoranga akaroche akangocha nara etinga kimura kera tabu ati mache kangangire bose waja kwere minga akaroche ani mwanarana no roche Frida oroche lindo bwati mabira Frida ama no mutaro orange na seinali kerembura ati na borra ko ire Frida no nyana sensemeli yo boraro bulito gutumika gutambukira matembaro bakororanga gali okonyoranga machali mirete ko chense saibu nembra yabereke gutomu fululezo nabakonyoranga amachali ichuire aitanire boraro buli nabakonyoranga naenda abasombire Frida singa jawo tekirondekene sitosemia aba Kenya ande mono abagusiba ito akaromo gutambuka chindoche kabe maiso kigima naende bali bakurundi kigali no ni numuratibu ngai yane nche ne mani Frida inge gali yane ne nkonge gali moyo maite gali no matiko
Frida egali ebatebanga egali onya machi kwa aitani richitile maete asugupimera egali usinebege gosombu na machi nekera kwa ria machi aitani titile egali ne bwate ochi amacha na bwate chingurisho gosomba macha egali yao ase one bwenderete bali bakurundi chigali twaro chigali eya mo Prado Frida monto yo machi to korega sori angi no rochi na betega gosombu na machi se one bwenderete nga kerko rochi ichiripa machi ichiripara nere buya kwa bakokwene kinga kwa beire to utambuka nseme Frida nonye chintereba chiri chikorundia chigali anene chinga kichige mburegendete koene kigoma tena bora aruko rugusi maybe kwale kwenda Nairobi toramanya guchinaro ko guchimayuma yugali nga kembure twete ayobegete speed rio kana bora nyorenga no rocha sigiterwa berero goichora amachenkugo kale gocha ego ne chintereba kaba maisang nene asenseme yimburegendete gutwa chinsemo akara mukorundi chigali chirundi ngora nende mukoigwa nga paragete yaberige kwanyo kateri gweteka tigagubetererie ebintu koreni naende engana yo10 njere serikali egenda tekorwania amache Frida ngwaro chekera teke kubucha amache korupara kabisa njebono luchinga serikali nebwendrete ebe eobolito etoige njenaro cheke koro kelini gyo 10 sana Frida ekera kete kubucha amache korupara ngaige koira kero kike chikomora ekanja komora chibalende serikali nero ne bwenderete yabeke merobere mekerano anena ko ene kyanga chisiwe jinchirororo ababwenete batichuri emetaro nere babwenete bakorore igonga ekera machali yago chigweta nyora kali atichigete metasta yara agenda konyora ngakwira na gocha yes korende nonyanigo na mange abira korekana ime yorogongo rwagusi nemono ime county yakisha sobeto koranga nigo abamenyi be ward area gisusu babete ni kibakwego kelia maiga yomo MCA wensemo eyo Anthony akirage koba gako enana na kugwatoka chi basari go chia seba menyi na boigo ndorche boigo ewodi endene wodi linya cheki boigo babete bakwego chi basari ne chinsemo au babete bakwego chi basari me county ya Kisii ase babete bagosaba serikali ko gochikogenda komenta chibesa chiri basari elinde kone kinga ngosira chiri abana bali bakorwa ase chinka chitari kwenyara oroboti ruwabetero kwalenwa no musakiti bomangana ya Mildred Momanyi Setaro yane imechi bunge au iliokorotota okwena nugwechi chechi basari ase abaroki waba form 2 form 3 amona form 4 nigonaika ase bunge nyalibali masaba ase nsemo ya Gesusu yekoragwa na Anton Kerage boigo ensemo ye bunge ya Bubasi imeyanya cheki yekoragwa na Naftali Ongoba ase bono aba MCA bakwanira igoro yokwena nugwechi basari echo nilituko twachigeta abantu ba Gesusu gocha ko ichicheki che basari chicheki chiribaganyireire mono asenge ncho bokorekano bwa bake ne budget ya Kisii County ekagera basari gatebana lakini litukolia lero ninde no mogoko nga ngorunde nguchinde kubwatoka chicheki gwetani eli bweyemo uchiasa abantu baito ba Gesusu elinda abana next week waira ne sukuru babwate basari eli abayiboli babo ba applied ase county ya Kisii igonta getogotebanga edilenja abanke asengencho kulikuwa na shida kidogo lakini our excellency Governor Arati tried to correct the anomaly that was there na inde bono chibesa kuchiachire na watu wakikishanga wananchi banyodire nigo baina kyabuna abaroki waba form 1 na baroboti baligo chagotigo magiga ase barachikwegwa chi form echo gocholia asokonyora basari yu nimanyitinga bune county na boto taisane kikwa abayibuli chibesa chikonya abana lakini chiri chinke asengencho ko bagira abana nande county ngi manene ne chibesa chito ne chinke aba rende ngo this time round to improve yake kurwe secondary VTC na rongo rutole chibesa na next week ngocha katore kuru chi form 1 ngaite na chichirate bana asini ini igai wiki go chango cha katore kuru chi form 1 na ende baona gochakira mambi ngocha katoro moroberi bokoru chi form so that by next week abana bali ba form 1 bali bata apprete basari banyore chibesa na barabu e wiki lianse
chigokonya ase school fees yabo maybe ase balance ri baratigari igati abali banyora echekeyo nigo bagokera omuruburiyo ase bamwakera omugavana bwe county ya Kisii Simba Aratimbia ase okubanyura omugambi to Paul Simba Arati tikomanna goseni asoko tajabwa goroke aba MC abana nimo gosiekara chibaseli ndo matinga mubwata abana gose mugatwara abana kamusiekara chibaseli twabire toko chandeka senga kientambe omwe MC oitoge suwot Antonio Nkunde kerage kubwata no mugabane to Paul Simba Arati tikomanna baseni aba MC amogosiekara chibaseli tiganya saba abere nago kire mona sengenche yokonyare paseli yigagaki nyasaye tigaseni omugambi ito batota dirairi atambe sane kiagera baiboli ntubwate biagase binga sengenche yechibesa omugoka abana bachi bagende skuru timbwate mangana mange ase chinga kecho nigo omo MCA bwe ward ya Nyacheki Naftarongoba asabire serikali gocha komenta chibesecho elio gukonya gukinya ebirengo byechisemi ime county ya Kisii eye nenchire yemo yo gukonya abaiboli kuba boost asibesa kiri bakurigeria abana babo na ende nkuburi tole serikali yaito nonye national government emente counties chinyore chibesa chinyinge na ende onye ndire konyarikana erigerere chisemi mono asesemo ya high school chibesa chimentu ina our counties elinde toya abaiboli chibesa bakandira abana babo chi school fees Ulipotelea egetaseni kia Ndizi TV ileteliane Mildred Momanye Chinga kicho boigo nigo umurubili yo ogendete kwene kigwa ase chinsemo metinga job county ya Kisii ase chibunge nigo aba MC bagendete kubwato ka chibasari atimetia sensemende umurubili yo ngayobete ko korekana aboigo ase chibunge chi ward chiri chamasige ane mono ime ye ward eri Masige East nigo chibasari chabete kwena no MCA nsemo eyo Michael Mutume ase omoroberio yo oba gokoikeranwa n'abayiboli naboigo abantu na amenyibe seme yo ase babete bagochengera agakolekyo yokoyegwa chibasari eyo nonyanigo babete banga nige tambukiro kira chikoba konya ase okoira abana babo achiskuru na gusabanga nebwendrete bono eserikali kobage kwangu chibese chu ase obwango elikone kinga anchiri konyoro naboigo aborokigwa nkugenda bali ase skuru ase amatuko alibosi watabwati bitango una chinga ki chiabono arobocho ngoro abetru kwalenwa no musakito mangana mayako rwa ase county Kisii Josephat Amisi Ange baba kichikora abanyarako bagwikirana ase wodi ya Masige East eri kwenyorera chibaseri chabo nigo baroki omogokobo nagoteba nigo chibaseri chira chikoba chikoenekia ngachiasirire omorobelio bwechisemi anene ase tamu ya kabere chiro chinchi anyoru kune tamu ya itantu expected tanyore chibese chichitokonya lakini ende chikanyoru korende umwesimi warati na achaga aki-explain wa echanyoru tu bona kara explain ti kara muntu yere explain bona batoko molemereri kora nere no muntu buna ntutera abantu okoganya nabo tokoganya buna intu abainyechi nande okwegena twegenete abarai baito bali borunke chiche kichabwa tokuwa seliti kolia lero kereche yale koli ko siringi 3000 kero mwana ale konyora bako kwa nani go banyarako bagochengera abarai babo aneno mwemsebwe wodi yo Michael Mutume no mugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati aso wikirania chira chamagendero nabo kwenekenya banyarako bagosira sector chisemi nanjengo ile nelia omoisimiwa Mike Mutume omwana itoto konyire chipasali echitutarengere tinganto nyale konyora tuachakire waka chisamunga ina kitoko chikonyora chibese cyabana bawo chigoswera kekogere bawikagerite nandi baseliwe bono nakire ngambu ya mono hamo na Simba Arati nere na mwakire ngambu ya mono konyira umwana endere gonsira bakana nandi nyasamu seseni nandi atolentere nigo babuli oboteneri bwe county ya Kisii se omugavana Paul Simba Arati banyarako bakwangoya okoena na chifom cyabana bali aba form 1 andi batara haigu ba form 1 mwesi miwata wangu mwali bumutienyi baebu tikabata baebu na baragu sembe konyere buna bande tuairu Riwara na Arati kari go explain ata from next week ngo chakari go sichi form igo bari babwata abana form 1 basoke bawo sichi form echo baichori tosomya abana tosari butaka gusi
boigo nigo banyarako bakugikiria siasa cyanyarako bachiguterania umuroberi bwo kwena chibasari ase chinga kichibwenerete nakoboria abarayi bachamo asekerenga yo kwena amagendreme county ya Kisii. Kulingana na siasa ya bereke yokorekana gochiase omweshimiwa Simbarati igoya abang'ani igoya kuna omonto kurukwa mwananchi mono nabo igo muibori buna bono ngokwanirega igoya bigento gitekebege tari korekana kiya gekogera binte binge igo bitene ine bire makega kisiasa ekara abantu batagete kokora batakere babe abantu bagocha amasinge njiyo korosia amagendero lakini bono abantu konyora abande babwate birengele bire bibe bitanyara gokonya omuntu kurukungo mwana inchi gose omuibori uri ogendete gozesa kamna bono asentundende serikali ya county ya Kisii nganyara ko bego sioria bene umurobori bwo kwena na chiche kigo cyase chiskuru cya secondary umurobori ogendete ko bawikirani gwa ase chi ward ao aseritikolia rero nigo abamenyi anene kurwase ward ya Masige isi banyara ko bakombera naga senseme ya Kiobegi ekerenga ekene banyara ko bakwenyorera chicheki echi kira cyara ko bachiko basira ananiriyo ko yagenderia se obugima bwabo bwa kiraditiko Patrick Taseni Kiandizi TV kurwa echiro ya Kiobegi yegotoka ime ward ya Masige East constituency yabo basime county ya Kisii literana Josephat Hamisi Manchu muligereria abonabo abaliki baito ba mangana maya kuruga se county ya Kisii chinga kibabete bagotubwatiria bene umuroberi obokwena no gwechi basari ase chinsemo metenga serikali ya county ya Kisii ritko liaigoro yabetege kubwatuka chibasari cha chinsemo nayo manchu muliye nabagotomanyanga asora se location yaga ibuno muibori kwabere ko kwenyorera basari eyo temeti job ningiora beko gukwanere gore serikali ya county ya Kisii asogosira aboroki gwachinga kiechega chiskuru kirabe chikwigori wiki gocha negetambukerekia ase okwaboroki gwa chibesa chibasari ekira chikubasira chiskuru tara chikoigorwa kolende nora ingana bangora gegwesokia ase obolito kigima nigoro yokonyorwa wechibese chigatam osaba toko batoko kobenga nebwenerete aba rai baba kwana kinga chibasari chingubwato kichire ase chinsa chibwenerete chinga kichibwenerete linde aboroki gwa mbaba bakonyora chinga kichinkongu na boigo abaiboli baba konyora chinga kinyoro karba ko baba basomia abana babo ikino gigotora bitukusaba nga nonyanga wabire otwara okumusana bati yakorera chigosori mba korera cheche chisemi chi abana tirochu nonyanga okumusana koro baligenchira onye nebintu bindi bakumusana kurende chibasari cyo chena no ase chinga kichibwenderete ndikwana kinga ime ye county ya Kisii aboroki bombali uchikatira maega ase chinsemo chisemi okay gumanchu muri ya somorobiro igasanga na intoto manyinga kora sensemo yaga kwabere go kwenyorera basari na ndini yiringa kwena kwanyorete kartogendete go kumanya amange ase mambi yabone gumanchu muri nyoranga nabo gusanga na intekerengera likiago agwetera se namba yesime ya 0792928834 pini location yago turababere batatu base asomorobiro wensa kyabona mambi sensemeli mitandao Ndizi TV News Digital Facebook YouTube Ndizi TV News na baiga sensemeli website www.ndizitv.net. Yes, mwanchumuri ando chinga Daniel Mutuva watching live from Nyamira Job Maangi official mbiamono Daniel Mutuva yule moja Saudi Arabia tebanga tuko tuned ndani emsurengi yago teba korobo nchari bo mwanchani kondani Dolphin Moraga tebanga good morning Job and Frida, it is another wonderful day our Lord has given, is another day to be alive, glory to him. Wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV wherever they are watching from, and all my enemies to have a peaceful day and happy weekend ahead of them. Getting you loud and clear from diaspora, be blessed. Mbiamono sana Dolphin Mora. MC Sairo agotebanga pamoja from Amasago Parish niko ndani. Na wakwenda wasoma singenchono chingesi meni abage ucharara. Okay, wasiri mkuu agotebanga Ndizi TV News Digital, good morning, live watching you from Doha, Qatar. Ekerondo chinga Fred Nyandie Kamusima agotebanga omomoromole mukuru wa Sosera nyalibali masaba niko ndani. Daniel Achochi agoteba kurwa Nyamira Mat Company anaendelea kutizama. Jared
orire matureti agatebanga watching live korwa Nyachichi Secondary kerondo chinga Edwin Omwenga korwa Kiserian Dam present watching live. Josephat Omwenga password agatebanga good morning from Thika Massive. Bemana sana sipali mogendete kulika ujumbe ino nabago gusangana intwe ebirengeli bino asema mbe yabona ya ndo cha sensemo ya SMS. Hello ndizi ni Benada korwa Nyamira County, watching you live from with my wife Sarah and sister yake Ann Oyompapa Manywanda. Tuko Manywanda area mwa Arisa family. Salimia Evaline Osero muanta sana. Ai muanti na bara chato manyinga ninke kekekoro kunga muanti sana. Yes ndo chinga abuna babira osoime yomoroberio bwensakia boigondo chinga Dennis Kerande kurwa Ase County area ya Nakuru atabanga aka omosori bwege susu akondani yomoroberio bwensakie kama kawa pana kosa oyo indene sakerande boigona abange bano tubwati asomo igo mwanchu muri Ndizi TV turi kunyogwechanda twabita kororobya amangana ase imiandizi TV twabita kororobya amangana nabo gusangana ntugutera sentira ya WhatsApp boigo save nambe yere screen ya 0792192834 ni meta bange lero mbe gutumika ki messages lakini kolende nabo kunyoranga kwa biro tumekerenga likia nabo kugatoke some nabo na utubwata tera somtanda o YouTube abose umtanda oyo WhatsApp atutikataro asinje ndubwata ci channel lero okogenda asenseme yo erikirenga updates ndubwata gento kilikirenga ase WhatsApp yenya ndubwata chats calls nensemo ya updates uko mata updates ngola tera ci status igorali nabo ko ci channel insaiga ci channel ya ndubwata arama y'umusaraba abuno kumata akomento umusaraba igali kwa mento umusaraba kwa manyagote banga find channels wa search ilikuwa vile search Ndizi TV ni jito tubwati abuno tokopeke merobere ito emenge kima na bora bukonyora boigo nchira ya bene gosanga 90 ase emambia yabono kondo Frida litukolia lero ni gotorabe tugosanga no mogeni oito mogeni ito ni gakoro kwa Dominic Babu oyo gochi kwa merilia ekerogo kyobonya kirogo ngibe sitora bito gusanganere mambe yabono tabeto gukwanera mangana alengete boda anene bosibu bocholi bagendete kwerobelia nabeka konia chisera chiaye mambe yabono igatumanyinga na isaini ko bomoraya sensemeli ningi yakogera akwerigerelia na kwenekyanga obere gakoba omorai gogekoraga ensa eyamo yabono mambe nabeka gukira na studio elinde tabeto gusanganera mange asekera chikoraga ense ya monto no semerenga nabe ukira na ime studio Ndizi TV tobe togo sanga nere asenchira yabo ime kolende mwanchu muri Ndizi TV na botambe nigo togo cha tuakoletera amagazeti asentunda ya kabira skolintora chikwenda ase omotimoko omoka kegima kolende togo irana ntobe togo sanga nae igoro ya irobolito ase gazeti ya The Standard na boigo gazeti area ya Nation sego to basa kuska gubernatore ase kagetari ege tambe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mba acheze bagakuwa na nyenga kinere ya ikete bale kukuwa na kuna Shabana Toy na Shabana Original. Ono kere mangana wiki abete chikabaje divided. Simu nji abete rent divided. Nki kialete division ya. Division ya hivyo no borai. Borai na bua chete. Borai na bua ya gerete chikaba divided. Ayo tageto borai na njenda tageto borai. Ayeningo ngati ngona ngombe bale kungusana na gati yabo abantu bale kungusana actually Shabana Original ya njete Samnya Moya eki number 1 Samnya Moya na rulenge president ya football Kenya ngakie lakini waona timu ya lenge league bati tokonyi mboya ale koleta timu na rulenge president timu ya ale kwerwanera
Bone gabidi nera kore kiarosie timu yaye kuiwekana no bonjore no bwajita abwa karosie timu yaye. Omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase kiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania woso komenta na bogo toikera ase kiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi mukinyoiga okane ime ya Ndizi TV na kigo sobogima bwobwanjanisi ko yorogongo rwa Afrika bure. How much longer are we going to hide in this apartment, Claudio? Petroid Hat. Do you have a boyfriend? I think that you do. Kirali tukulie hiki Jumatatu gwika Aramisi chinsanye cha butuko weka chinsanye nenusu. Why the hell did you tell Isabel what happened? Petroid Hat. I didn't choose to love you. I didn't choose to feel the way I feel about you. Wanjani mpo maiso komyoyo etamanyaini. omurigiriria bwa televishoni ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Ndizi TV obwansu bwomugusi. Biyake gima omwanche omuriyeli abegitaseni kya Ndizi TV toko kwaligania ase ntunda ya kabere ase ntunda ya igani gotoko mulikera aliyo mulikibwa magazeti aitobolito sensemo ya nenda abengu mulikera egazeti ya Daily Nation na nchebu na botambe ni gonda abengu mulikera egazeti ya The Standard. Egazeti ya The Standard epeji ntangani engana irobolito nekerenga bosekerengelio gya serikali kobeka
abakori emeremo be serikali ase chi contract mate nigo konyo muntu okoli pemeremo kwa manyanga nigo nabinko bemeremeye wikiranga emyaka yane yogokora bosekorwa asemeremo na kori chaya yabere goika kinikolende bono iga serikali nigo yaberege koralia wetera asomo waziri oriotenenerete abakori emeremo be serikali Moses Kuria abera koralinga uchakera bono ntobwate kerengerelinga tubabeke ase chi contract nali tokone kinga mwabere mu wikirania emirimo asenge nga wikira bono igabuna abantu bamanyetenga nigo barabe ase emirimo igwikira emyaka yo kuri chaya beire niga bange babere bakorokananga bakora emirimo yabo ase nchira yo bworo bono enganeye neyo kugane kubeka abakoli emirimo babe bagotwara omokia ndoche boigo niki gazeti ya The Standard emurekerete igoro yeto igendrete imichinsemo imense icho Kenya ase goikira bono iga abantu emerongo enena batano babere osiria amagimabo n'abantu abange kuburwa obumenyo bwabo kubwatekana nitoigo bunoroche ase gazeti ya The Standard oyo no mwana boda boda obugoleti omoteja oye babegete chivuti kigima baganiti gutambuka ensemo eichire na mache kigima asenge ncho nige ensemo yabekorokananga nigo ebwate etoigo enene kigima boigo nigo omurai bwa Azimio la Umoja na boigo omurai William Ruto bono bali asensemire bakumanya ekene igoro yebyama byabo yemaega ase goikera bono iga amahariga niagendrete ase obochole abuno barachikumanyanga ahanga kebyama byabira bikogenda ase gazeti The Standard boigo emorekerete enchera amatemwa CBC arachikoba etobauti nalia KCPE na KCSE maoncherolio kiayo arachikoba ase amatemwa ayo boigo nigo ekyombe ekemogie kwegerera obwene bwa mwanya bantu kiabeire gekomochia abanyanyimbo ase ugoita abantu emiyeme na 15 na batatu nabo gazeti ya The Standard ingana emulekeire ase page yemerongo ebere na ibere gazeti eyo nigoro yokuburwa kwosemelia ase timu ya Liverpool maiga yogo ikoroswa amatuko abwango iga ase kolende babwa tokosemelinga mbachi go ikiranekerenga kiabo gyokoire title kolende go ikirabona iga nikosemeli kwabo kwabukira nanse kubwatekana no kubuigwa ase amatuko abwango iga ase kosori baba kosoria alituko liegoro ase kumanjo Mwenezi TV ayuna mange niga molikire gazeti ya The Standard. Aha mwancho mulieli yangu kuhirani ya goikase gazeti ya Daily Nation kero togendete kumulekera page entangani kero ndo chenga igabwa se page entangani bicherororo ni ya nyagusira moye yo kabeire umurai wense kero ndo chenga lingana limwa mulirororonga nonya magega yokora ase chintunda ibere ni gobono abana baye batabwati kende kero umurikiwe gazeti ya murikeretenga nganiga ekorokana nga moye nigabwate nibe nyinge asekolende bagendete kurwanirira gusemagega yemyaka ene iyo gusire bugima bwaye nigo ababwatani korasenka yaye basinyirwe wakanana n'ikibili cyabo ekyagera ngati babete bagutigerwa kibesa nigo bagendete kurwanirira kibesa kiri abete kagoti gusenibeli abete kagoti gase page ya kabere ya gatatu ni murikeretenga neyo ase oboime abo igase page yentangani anigo emurikiritenga kibona abaseneta bagenderete gusuma elinda kwenekanga amachika lya yokorusia abagavana abisi abereka gokorerwa amonchirilio page yo moelio ni murikirtangane yo ase oboime bo igase page yo ne murikiritenga onyebwancha nimboyo nyomoteyo ase omonachikina abete gakoenekiayo chingaki ariko gayana engana yabanchani abo babete bagotigana kiagaranga niko banegetinga chi feelings cyabere chikoera
kabaga koenekia nga abo nabo bagotigana onye bwanchani mboyo igonyomo teyo page ya gatatu tuchikoriye ringani ya sobe mibaga se page ye ntangani nige muri gete etoigo kubatakana nembure nyinge yegendeta koenekigwa ase muri kibe gazeti ya muri kerite omugako yomo oyo gendete gotema weta ase amachara mange egale sensemeli ya Kasarani Nairobi kubatakana nembure yabeteke gutwa nyinge kegima ekerapo igondo chinga muri kibe gazeti ya muri kerite ngani go maraibense abuli tkoligoro abetega koenekya nga serikali ne chikoenekya nga chinka chirichabeire chiko twaro muchando kubatikana nembure yinyinge mbachiko babago chikonya asaru togo chika korwa ase ababatani korwa sekyombekelia National Youth Services waenekya nga ngwaina nabale endemero ase bali babeire abago Syria chinka cyabo gose amachaberi gakoba affected nabiga sene getinga nigo ensemeli ababatani babanyanyimbo kora sensemeli ya KDF barachikoba bakoenda na obokoleri ase abantu aboigo ase page ya gatano nalimo ni muri kerete ayo asoweme oskabosio ase page ni ya kabere nigo emuri kerete nga ngikiagarete umuchukoro onyagosira moi gukora umuchango elinde koegwa chibesa chuguchugwa kana bill ya nyagitari kulendo muri kiwe gazeti yo niga muri kerete asoweme nga nigo umurai yoso yokabiri umurai wense Daniel Arap Moi abeta soborai ase chintunda ibere nabayiga kabaka gosiria obugima bwaye nanyamaga yo gosiria obugima bwaye ese miaka 4 anigo familia yaye yabete gosinywa kweneke gosegwetenenera asensemeli yenibo yaye nigo yanikirwe nga nigo asomwana omoi omotangani nigo abeteka gosiria obwima bwaye akobatikana no borere bwa kansa lakini ndende niga abeteka gosinywa no nyana boko genda kwenyorera obogwenya one muri keretenga kibono enkeyo ya moi na kibono bagenderete koligia chinchera cyo konyora enibo eyo omurai wensa abeteka gotiga magega yo gosiria obwima bwaye asekolende nigo baenekire nga nigo bagendete kurwanirira enibe yose gwikira bono iga ekegambero gitaraba gikona changa ningo bwenete gwatanirwa enibe yo nonya sensemeli y'abana bali bamo ibabete bagusira ubugima bwaye ane no mwana yo mutangani ningabete kagotiga maega nero rabe gakoegwa enibe yo gomwanchi muri otaka kwemanya mange gazeti ni ya Daily Nation page neyo ya kabere boiga se page yo ya gatatu nigo emurikirite ngakibono okona chakwa beire gokorwegwa kurogari aseke gambero nga onye bwanchani mboya senyomo igonyomo iyo teyo aya magega yabanchani babere goikerana bosi weke gambero abo sensemeli ya Nakuru aboli tkolegoro asomo na chebina omonene Justice Samuel Mohochi abetaka kweneke gosego kona chokina nga onya abantu babere bakonyuma na bayira sege kabakira sege kanga onyorenga oyomo oberiga korusia obwanchani boli bwaye ase oyomo abo igabantabo nigo babwenerete gutigana ekero babete bagwanchirana gosese enyome yo gosase abanchani abo babete bagwikirana bosibike gambero ase oyo mabeteka koenekia nga ere asensemo yaye asensemo yo musubati oyo nigo abeire kagotiga kumwanchu mugakoye nandi mbako gendera komenya ase enyome yo achinga kichibo igomba bete bakwatana na enibo ibabere bakorosia chinga kibabere ase enyome yo gotaka kwemanya omugano yo page ne ya gatatu igazeti ne ya Daily Nation. Gosikabasiyo ikase page ne ya kane
anigo emurikerete ekiama gya UDA na kibono kigendete kwiroberia busibu bochorio bonene kero bagendete kwa ene kyanga nigo ase polling center chonsi chiri buibere chimikienda 53 ase entunde ntangani eyo egochikokora obochori ase county sano county ya Nairobi county ya Narok West Pokot Busia na Boigo Homa Bay nigo obokoreri wansi wabeire bogwekerana ekera buri tukori igoro omanyakerogo obwekiama gya UDA asensemeria National Election Board Anthony Mwaura nigabetega kwene kyanga nigo barabe bakoigora ebitaseni ebyo byo gwakachikura gochaka chinsa isato chamambya oika chinsa kianda chamubaso asanegetenga babere bakoroberia chi helicopter ibere ekyo kirabe chiko bakonya asensemeria obosombi kwene kyabuna ebintu biri biganire asobwa kibwe chikura bichikoba bigoikerana ase chinsemo omanchi muri ase county chitote baisano ase ntunde ntangani nigo bocholi ubara bogokorekana asabarwanireri barachikoba bakomanya guseba ase bari babere bakwirikya koba chimemba chikyame kugya UDA barachigoika naboigo gochora abarayi babo Waigo manchu murigereria togosika bosio goika ase page ne ya 5 anigo emurikerete muraibe kiama gia ODM Raila Odinga na kibona gendete ko bikemero biri mikirano na baigo ko ene kyanga na chikwenyorera obobui ase ekerogo keria gendete kurwanira kyobonya kerogo ase chinse chiri chobomo bwa Africa ekera ene kirenganigo abetega kumirana nababwatani nasagendete wiyakera ekoko na baigo ko ene kya obobui bosio obobochoryo bo baigo ni gaberiga ko ene kyanga nigo aichanire nga nonyamagega yokonyora obosibole ase miaka 50 nomo nigo aba Africa bakwimukia egetambukiro na gwikirana chinse kiri cha Europe ase okwenda ngo connecting chinse go se chinse chinde kiri chorogongo rwa Africa ase nikirenga era sensemo yaye nagenderete kwiroberia elinde ko nikyanga orogongo rwa Africa ndoligo chigotigara bunarole asane kirego chikoleta amonchererio manchumuri gotaka kwimanya emeroberia yabwate egazeti ni ya Daily Nation page ni ya 5 Ekerongo skabosio weika ase page ni ya 5 nalimo nigo emurikerete toigo eyogendete ko nekigwa ase chinsemo ase kolende chinka wasa chiamate chabere chigotigwa chitabwati obomenyo ekerbo muri kerto muraiwense Dr. William Ruto abari tkolegoro asabere gakorwa ogochikanga abalia bamenyete ase chinsemo chiri chabere chigotwara omuchando wetoigo babe bakorusi wa sensemeli asarwe togochika kochia ase babwatani kora sensemeli ya National Youth Services kose NYS kwene kyabuna ngokonya bali bo batabwati ase bakomenya boigo nabetaka kwene kyanga ensemeli ya KDF bachikoba bakorwa obokoreri elinde kwene kyanga ngosira bali abantu abo babwate umuchando nene abo babere bagosiria enibo yabo naboige ibintu kubwatikana nimbura eyo kero kurigereria sensemelia yobulendi bweme kivure kindi kinere ni gabere gakwene kyanga ambachiko bwaterana ase okwene kyanga babere bagokonya abantu ase kyombe keligia National Disaster Operation Center na barabunga nigo bayene kirenga ankobeka bale abantu chinsemo abayene kinga ngotolia bale abantu abo babere babere bagosombwa na mache nkoligia bale mibere yabo na bayigo bale ase ose embule basikerete mbachiko ene kyanga ngo bakonya bale babe bakonganya korwa ase chinsemecho otigana nayo mwanchu murigereria nigo tokogenda goika ase page ni ya 5 na 3 ase emulikerete amangana alingete wizara yobocheno ekero emulikerete mu waziri we wizara yo Susan ekera betega kumirana nabagwatani anene ase
abere gakoenekia ng'a nigo abanyagitari batabwenete gwakanwa bari bataraba bakoiranirira obokoreri bwabo ekera enekire ng'a nigo ebintu binge biria gosamagania aria y'abanyagitari baganite nigabeire kagwanchiranwa asamurikerete ng'a asamagania 19 nigo serikali yabereke gwanchirana goikerania 13 asenegete ng'a onyo mondo tago chigokora emirimo asamatuko emerongene oyo tabwenereti gwakanwa nigo muri kibigazeti ya muri kerete ng'a yo nigabete kagoya kwana alitko alegocengera alitko ria malaria asensemeri ya Kisumu asenegete ng'a bone serikali nigo yanchiranire gukora umugiro bw'abanyagitari nande koyanekia ng'a ngoiranira bali obokoreri bwa kurende nigabere gakorangeria abanyagitari bonsi babe bakoirana ase chinyagitari nabo igokoenderera kurwa obokoreri bwabo gocha asaba Kenya sikoli ndo muri kibigazeti ya muri ketenga nonya nabo oikira litko lya Jumatano nigo egatia abanyagitari konyora babere bakoegwa amarube yo kubatigia emirimo omanchu murigeria gotaka kwimenya mangana ayo asekolende no na sensemelia bagwatani kora sensemelia Kenya Medical Association babere bako enekia ng'andigo obokoreri borobobe kubwatikana no boteneneri obobe asibabete bako enekia ng'anigo amagani abo baganitie aikeraniwe kubwatikana no gwanchirana babegete bakobekane serikali ase omwaka w'ekiri 2015 asensemeria collective bargaining agreement okuno gwanchirana babete bakobeka ne serikali omwaka w'ekiri 2015 hotigana nayo nakogendera ni gazeti hiyo ya Daily Nation anigongoska goika ase page ya 10 ase emolikerete Nyagosira Nyawira oyo olenge gokora sensemeri ya KDF abona omwaki chibicha asensemeyo asikolende omurikiwe gazeti yo amolikerete ng'aki amayanda abeteka kubwatanse abolitkoligoro chingaki bale komoeni ya Sergeant Rose Nyawira asensemeri gwasasenka yabo asensemeri ya Kagio ime county ya Kirinyaga anigo bamutogire Nyawira ase ogwetuma ase mirimo ya yasbene kirewuna nigabeteka go siria obugima bwaye kabwate emyaka 30 noyomo asabeteka gotega omwana yomo magega gukwana omugabana Anne Waiguru yobeteka gwikirana ase chinsemecho anigabeteka kurwo gosemerera gochia ase enkeyo kero omoyigo yo obetego gokorekana elinde komoenia Waigo ase page ya 10 anigo emolikerete ng'aki enka eyemo egendete gusaba obokonyi linda koenekia buna nkomoenia bale oyo mwabo nerobeteka gusiri obugima bwaye kubwatikana no mubasokano obwendege oyo beteko gokorekana wiki elia ya eta enka ya Nyagosira Sergeant Clifton Somondi nigo yabolirie serikali ye county ya Siaya naboige serikali enene kubasira ase okorobelia omuyiga bokumoenia Nyagosira oyo Omondi nkarwane getinga nigo muyigo yora bekogokorekana asensemeria Aluago imeye county ya Siaya chingaki enkeye yaberege koenekia ng'a anera babete bagotegemea nerolenge eliso lyabo ase enkelia nande nigo babere bagusiria omonto manene ase kolende nigo barengete guchigokora omuchango ase chitariki 30 cyumutinyo yiga okane lende ko basira koenekia ng'a babere bakoene Nyagosira ase nchira endonge koenda bosio goika ase page ane ya 12 manchumuri ele nigo emolikerete ng'aki abo bisa korwa ase kyombekeria gya DCI bagendete nobotuki asoko murigia omorandia James Wanjohi oyo obeire gosoyo kageire gusira nechibesa chimilion chimisano nemo ase scandal yokoenekia ng'am obereka gusira abantu asokwenda chinse chiri cheisigo korengana no muri kiwe gazeti ye niga muri kerete ng'aki abantu gwetania chiribunye abo babere bakurigia emirimo ng'akibono bale no muichano ekyagera ng'ani go morandi oyo
abetega kuba enekeria ngamba chikonyora emirimo ase chense chiri chese komuliki bw'igazeti eyo nigamurikirite nga niga abantu abo chiri bonye bale gwakana chibesa gochakera chiribu emia ya mone 20 oika chiribu emia ya mone 40 gocha ase ekyombekerigia What Starts Africa ekiga kora emirimo ase imiyomo cyo Nairobi wasikebwate chabisyaye imiyomo cyo Nairobi asensemeri ya Pension Tower ngakibono babete bakonereliwa ase kolende bataraba bakoegwa chivisa chioko enekianga ngwenda bale chinsi chichesiko buna babete bakolierwa era anige kyombeki ogoseni gabagwata Nicola Senseme ya What Star Africa bakubwaterana na What Star Travel Agency elinde ko enekianga ngosira bale abantu bali bakuriye imirimo ase chinse chichesiko na kwene kyangango ikerana bali ase chinse chichesiko elinde kwene kyanga babere bakonyora imirimo mwanchu muri lyanga yetenga abunongo kolera kumulikira magazeti yeli tukolia rero gutaka kwemanya mange nabo kwegolere gazeti yago ya Daily Nation elindo bekogwesomia asobime Wanchu muri Ndizi TV natoko tebinga niko torabto kusanga nomogeni oito litukolia rero mogeni ito nere Dominic Babu omonya kirogo kurua asense meria ya kitutu masaba not asinga kiabono kulende bono iga abere otwara ekiagaso yochukwamerelia obonya kirogo bobana boda ime ye county ya Nyamira na mange Frida gandate mi county ya Nyamira ndugwatensemo elia ekwa okoboko ekyombekeligia boda safety Association of Kenya kulende nsemo nero batarikoba okoboko engana bekoranga owatanekana kwa berego koba arro ime county ya Nyamira sense meria boda boigo nabe gato sansa munera na utumanyia ase oboime igoro yekerenga kia ekenene kiagera amatuka bwango iga na baga gosiolia manifesto yaje Frida rero taracha kuligyo borai ukatugani kumanyankyo begetemero biri talinga ngamba chabaga kamba chabaga antebi baga amangana yo etiro Frida baga devining saine ni nyari ya ayo etiro nechinga ki Frida rero bone tete kuigunga bagotebiri nkyo ligete chiko tokolera maite Frida ina benga yendo korukunga checklist ose asto kuligireri tuacha kanga ensemo ichipara okateba ninga ga chichikiro mitagete ensemo yo kurugo kwebango okateba nga no chigo kora enchiragete wono ibna do gonya ko makeli Frida tokonya kuigunga abarai tokachora abarai wono bayachinga kichiabo mujibo mo makeli mo ba max report card ndikonya ro goicholi maide kemere metoke emere mo kwa bero okora tobeto kuliga chiparo kateba iga tomaki asukwa mochire yake to denga aige gwachire buna tsata Frida aseigo ni matenga emambia bono abana boda bonsi batotengerete anamono munya kirogoria tutuchache south anje totuma oro SMS chena boigo gosanga nete kerengeli kiae bana boda bonsi ni matenga abande baibo abaino nige amangana ko banyora muri asipara igono energy si miswasi si michino Facebook Ndizi TV News Digital kera benga mbono kare sokoro nyumba to twara boba so no YouTube tuligere yabo asingencho kero mugena aje kera na ime studio to kusanga nere anene mono igoro yamangana arengete abana boda imabya bono naende jobungo kwenyelia nga alitukoliri tobete tukuganya asegeka lyabere iranye ndoche nga alitukolia ankyo ile kitu itafanyika tumetio sino inyolete mwana twali tali ustelero tali kuru lituko lirindero Frida tini moteli kolende nima etoko tera ngotenga okuyunga nyamasegere bono litukolia ankyo kenkyo kyo Frida litukolia ankyo to musa batore Sara Spanish ababekero tero kwabo kenkyo nyanki naro nyoma ndipo nyoma ingareta nakimunyaro kolia karukupa Elvin yareta Frida igorero rero ni litukonya kuyalika ni bene ase tukolia mambia aba abirali bonsi Ndizi TV notokale Nyakoe grounds erembara bale no telielia ya Nyakoe ase omumuroito Dipon Asanya uchakera lituko lia Jumamosi Jumapili na hachaje Singapore
takayo gesinga omonto kera idru montoye ekebeti kiae igabwene tara na kero kyo ara kyoro kinga ye chirere ara mumanyinga aiga no togo chiroche ego to ara moiro mutimo kona inde yes ere buya kegima korende ni matinga gagocha gocha enga kiende egesinga nigo ara chebono monto mani ona woi karanse bi karabirbiya byabagaka konyo meta go seriwa ono konyo karanse nyasiga ino no to mwanchire bona ege ikaro kyabagaka Frida. Yes. Congratulations in advance our very own Dipo Nasanya eketoka ndeta kwerobelia aboli tukolia anjo. Nimetenga Dipo nikonya akoli yeso isimambiriria gochege singa. Wona tali gochikoyerigia akoboka mambia tebunga omogaka breakfast ye. Oesabi gwamba kokonga watali litukoli makwa minyo kire bunge ya kitutu chache South kitutu chache North. Tobwenere tiorosea macha ye bafu sabo kobko ragera igonga koko chakororanga Dipo Nasanya obere kagoncholeria na magokango amagoko aye Elvin ando Elvin Kiss no moteli ale Frida by the way igobono igesinga ngechikebe molero timatinga nkiba tubangerete mbato bangerete ngageta kule ngesinga ngechikebe molero bono amasabo goikabuchire ase kumwachu muri ndize TV kwa bere go kware ni gubene boigo ase litukolia mambi tobe togo chengera amo ndize TV nenka totebanga we are a family Frida igo litukolia mambia no tokale ase enchera ya bene no ninche omonye gotate kondora onkwani omo sakino bwamangana maye kuri egakuru ase studio ndize TV Frida kirugo boigo anti apana kosa Anti no karega u de Lioness herself no to karega bu meto montrato beto gokwana nga maiga yichi camera Abigail Nyanchama igonye goteto kumira na Abigail Nyanchama morore gali bali bali geti kumanya Abigail ni ngoyo bono bako moibo mambi no kare pana kosa yes igo timu yonsipi ya Ndizi TV no to karega ali sensemeria nya Koi Grounds atoyene kinga omuri kitobwa mangana magia Dipo Nasanya obere gako egwa ekebeti kya ebene tobe kiroli Frida totoko nifamunga nere ekereneti igoirwe bali ndo ego ikabuni buku tokanyoranga nungoli bono nchire tuba njako bono yakobo nkaite obete gako egwa omusubate ataraite onto igatoka nikumanyanga Elvinio nero lia igatumumuleke amunka Frida nkumongera kabisa alirie neti igoirwe muleke ne lens kabisa manyanga nero yo kina nyolenga nere oyino ro muchengo ito una Ndizi TV na botambe nigo tole enka we are a family ayo noena ko gwato mujega twali ni ndura autogocha ntona batogocha ntwangetekema togocha team kubwa team jeshi kubwa yes kabisa tokoruma kabisa kwa manyanga kingdom yekirega igo mutie nyukane ni metenga weekend nereye abantu abange bagatabu kinyange ni kinyinge Frida weekend ye asigo bali bonsi bawo chikonyora abanji babo weekend ye boygo twabeto ko basabera amaya na boygo kimuraje chaka esabari yende yenyomo yes tobatakeire amatuka maya singenchano nebukuni danga oyo konyoro mukungumya anyori legento ya Frida angagete Dipo nikago koro mutumoko na chatorere experience kiae ngaki kiabeire ngaki kera igwete bono nyori mukungu ngaki nyomba gali abeire igo ayo mwancho morigereria tobasa komisi kago chakoira na korwa so mutumoko ndobe toko koeresera so wagali yes mwancho morigereria on Ndizi TV kolena niko torande asomo timoko oromoke tumanya ko oranga akitukwale no mugeni ito tobeto kwenda gusanga nere asubime asiko tubasa uska kwenda tora sekretari ege tambe okay Ndizi TV obwansu bw'omugusi Piki
Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chianga buna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abale chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abale bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abale chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abale chi socks chi jezi chitai cheche skuru asebo iko bagokora embroidery nkoresha bale chisweta aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na konye changa cha KMTC egatiyo bakorera ibonde ubunge niko bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360 Peak Uniform and Sports Center. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na ubago soiraime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari chobo sombi nkwegeria bale amangana yobo Kristo eri ukorongeje chibwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubyo CBC imeya kisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kurwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zatu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne zatu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo Omugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretero bokoreri bwaye gesiri na muno banyore asoro sagerwa boru yakegima orore imechi nsamo kiri cya yogo mbarabari na yogo primary nigo bakuru bokoreri buna buryo bwo kubwatoka chimbego go cya setugo yani artificial insemination asokwe nyorera embego iyo iragero nyore tugengiya insira iyo boigo itali gwakona maruire ayirira natalira eduka ya Enokem yo mu cyobusongo eri kwenyorera amaryogo yo gusyalira bimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imiyo mu cyokisi asinumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyira angena Market Plaza boigo urusegerunde nigorore mbarabare na Shell Petrol Station imiyo mu cyokisi iyo yakarukiru Falcon Station boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet growing healthier future one harvest at a time. Enyagetari ya Ram Hospital Kisii nigekorwa bokoreri bobo bwenya ase ebirengo begoro abokoreri bakorwa ngamona in and outpatient MCH clinic gose maternity na bagokora consultation ultrasound CT scan x-ray dialysis occupational therapy na physiotherapy ngobwenya bare omuchando bwa maino bwa maiso na boigo amangana yebirore okubarwa goke no kubarwa okonene
boigomba bwate eduka ya mariogo ngurwa bare obokoreri bwa ambulance chinsa emeronke 24 gwanchira bare insurance chiko bwatia NHIF AON Minute Liason APA Madson Britam Trident na boigo area ya AAR na boko batarera asenyagitari abo ya Ram angene kigambiro ya Kisii gose na bo wakesi miwetrase namba 0725150744 Ram Hospital Kisii, health first and health always. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chimashini chekerero chobumanyi bweigoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexel Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexel Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asamagacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chokisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda naboko barikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Mumba acheze bakakuwa na nyenga kinere yaigete bale kuwa na kuna Shabana Toy na Shabana Original. Ono kere mangana wiki abete jikabaje divided. Simu ndia abete rent divided. Nki kiale te division ya. Division ya yuko no borai. Oborai na bua chete. Oborai na bua ya gerete jikaba divided. Ayo taketoborai na njenda ketoborai. Ayeningo. Ngati ngona ngombe bale kungusana na gati yabo. Abantu bale kungusana actually Shabana Original. Nja njete samnya moya. Iki number 1.
sama nyamo yana rulenge president ya football Kenya ngakie lakini wana timu ya lenge ligi bati pokonyi mbo ya koleta se timu na rulenge president timu ya kwerwana wone gabidi nera kole kiaro sie timu ya ye kuiwekana no bonjore no bwajita abwa karosie timu ya ine kwa beri gukoria chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieri etuka ya Gusi Star Shop ebyo gotoke miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka asirigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chikinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kuruchinsamo cha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 Wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi mgwetara stinamba chabo Gusi Star Shop nedukole gene asoko gule bintu bikutumeka sige kege tambe asiri gulidense agerera kurikira bono ayebuna umwagaci kwa manyiri eduka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuricheze cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire Voigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage guswa Kisimi asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Serikali ya kaunti ya Nyamira wetrase wizara ya finance ICT na boigo economic planning nigego kwarigania ayo mumenyo Nyamira eryo gukwanera amachibiye birengererio igoro ye budget yo mwaka 2024-2025 ebyo byarwetwe imesangirekane yenekoreka sub county chonsi sano che kaunti ya Nyamira ritgoria Jumatatu chitariki 29 uchaka chinsebere cha mambya goika chinsa 11 ase chinsemo chikobwatia Naboko nyore kopi ye budget yeyo ase chiabisi che ward gose ase website www.nyamira.go.ke na gotomari uko ase email info@nyamira.go.ke Voigo nabo wake simiase namba 8007200176 ritkoria Jumatatu eriokorwe birengererio byao otari wakanera kende Nyamira County Government County of Possibilities.
Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama vile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutuka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yaito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boyo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So na kito kero montachi obisi ito to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera to na conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wamanyirina obugima bwa makia bwatakira umwana bwatu bumanyi ili kwegenderera sama tukali busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri chage susu niye kuba tukama somo gucha sabana ili kwenyorera obumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya gatano na gatatu ugoseta chetu gukora sukuru na akorete class kiri 12 gose ni gabwatu bumanyi gite atagete konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College nigo yakwira mabaga ase course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication, welding, turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering wigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry, plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making egatiche chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanchiro gosoma supply chain management, sales and marketing, business administration
administration egatie chikosi chinde chinyinge ene sukuru watachingie karo chingia eyo Voigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi obura abakonya samatuku alibosio. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa, iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo. Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala, mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana munumo buko asamange batarira stinsa mu kiri cy'agasusu bose bakire esimi.